Nẹkpẹn. Dẹgbẹ ne ọmọ na yi. Ẹ na gu ọdẹ vbe owiẹ na ne u na rhie obọ yọ ẹgbẹ. Ẹzẹ ye ghe rhie ibiẹka o, ẹzẹ ye a. Wẹ ne ọ tama mwẹ, wẹ ne ọ tama mwẹ. Ọ tama wẹ. A na wẹ. Ẹ na wẹ, okha ẹ gha khama ẹ. Na wẹ Oduma digba sẹ ofẹn. Ọ na wẹ te Oduma i wa mu ẹ. Ọ na vbe te ku ẹvbo na ya. Ọ na vbe wa vbe ru gagagagaga ji. Lẹyẹ ne u la mẹ. Ọkpa i wa rre nẹ, wẹ nọ ru. Vbọ ru? Iran tẹ, my dear. Ba gu ẹgbẹ ọdẹn, ya si yi. Wa gu nuẹn. Dẹgbẹ ne ọ mu uwa na yi. A? Wa wẹ ne uwa, ne uwa gu ẹkpa rrie ẹki vbe owiẹ na. Wa wa rrie ẹki ne wẹ nọ, wa wẹ nọ. Wa ru, wa ru ne egbe na kan wẹ. Nẹkpẹn. Wẹ ne u wa yẹ. Hàn? Ẹ wẹ do le gbe ẹmwẹ wẹ vba ni. Mọ rera mọ biọ, be quiet. Te I khama ẹn wẹ Oduma ghe ọ digba sẹ ofẹn. Te nene vbe